Дуккха а хьолахь да кӀел вуьсий, нана кӀел юьсий, кӀирне а, шин кӀирне а, батте а йолу. И кӀел йисинчу минотана дуьйна дӀа хьоьга ма вола бахахь, цунна лаьа хьуна хьо юхахь хилийта. ХӀунда аьлча уггар дуьнен чохь ша йоккхучу хенахь уггар хала метте кхаьчча и. И хьан нана а ю хьуна, и хьан да а ву хьуна. Мел чӀогӀа цо хьуна тӀе ма гӀерта аларах, тӀе волалахь, тӀе волалахь. ГӀиллакхе дац хьуна да дӀаваьллачу метте дӀа ца вуллуш, сацавен сан да баха. ГӀиллакхе дац шуна нана дӀаяьллачу меттехь сацаен шен нана дӀа ца юллуш. Хьажа лаьара шена, хьажа веза и шиъ могуш долчу хенахь. Хьажа деза, цу шинне хьо оьшучу хенахь хьажа веза. Нана шен кӀант тӀеваза хан яьлча, кӀанте яздина, диъ дош яздина. МуьлххагӀа йолу нени кийрахь долу къамел ду и. МуьлххагӀа йолу нени, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, муьлххагӀа йолу нени кийрахь долу къамел ма ду и, и къамел дацахьара, цхьа Ӏуза доьзалхо вина волчу зудчо шолгӀа доьзалхо а вийр ма вацара. Цхьа Ӏуза доьзалхо вина волу зудчо шолгӀа доьзалхо а вийр ма вацара. ХӀунда вацара? Нанас яздина шен кӀантига, тӀеваза хан яьлча: «ГӀур ву со кхана». Боху вай, кхана гӀур ву олу, аса а элира кхана гӀур ву, кхане ца еара. Аса а элира кхана гӀур ву, кхане ца еара. Суьйранна сайн деца дӀакъаьстича, аса элира кхана Ӏуьйранна со хьавогӀур ву хьуна аьлла. Ӏуьйре еарий? Ца еара. Иштта йогӀур яц кхане а, цундела тахане ларъе еза стаго. Нанас яздина диъ дош шен кӀантига. «تمنيتك قبل أن توجد». Шен кӀанта шена ваза хан яьлча: «ХӀай хьенех, ша сатесира хьуна, хьо хила а хиллий хилахьара», – аьлла. «Хьо хила а хиллий, хьо хилахьара», – аьлла сатесира. ВаллахӀи, Делаца дуй ма бу ас, хила а доцу, гина а доцу хӀуманна ахь дуьнен чу сатеснехь гайтахь суна. Сатосу стаго хӀуманга, шена гина долу хӀуманна, шена дукха деза долу хӀуманна бен са ца тосу стаго. Хьо хила а хиллий, хьо хилахьара аьлла сатесира ша, боху нанас.